Хӕхбӕсты цард кӕй ӕнхъӕвзтис, уый дызӕрдыггаг хъуыддаг нӕу. Рӕстӕг размӕ куыд ӕзгъоры, афтӕ хӕххон хъӕутӕ куынӕгӕй-куынӕгдӕр кӕнынц. Адӕм хуыздӕр цардагур ралыгъдысты горӕттӕм, афтӕ Къамскойы хъӕуккӕгтӕм дӕр. Фӕлӕ та ныр хӕххон хъӕуы цӕрджытӕм царды ныфс фӕзынд. Фидӕны сын сӕ фарсмӕ сараздзысты Мамысоны туристон комплекс. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мамысоны фӕстӕ цӕрджытӕ, уый базыдта ме мкусӕг Плиты Хетӕг. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Челдыты Батрадз цӕры Къамсхойы 1957 азӕй, иунӕг дзы нӕу. Ис ма дзы ӕртӕ хӕдзары. Батрадз йӕхи дары ӕрмӕстдӕр хи фӕллойӕ. Йӕ цӕхӕрадоны картоф, нуртӕ, хъӕдындз, къабуска, цӕхӕра. Искуы иу хаттӕй ӕндӕр исты дӕр бахъӕуы, уӕд йӕ фӕндаг ракӕнын фӕхъӕуы Бурон кӕнӕ та Алагирмӕ. Афтӕмӕй та йӕхи сифтонг кӕны къорд рӕстӕгмӕ. Нӕй дзы дукани, ницы дзы, никаких условий нету. Афтӕ зӕгъын. Алагирӕй мемӕ раласын хӕринаг. Дӕлӕ бурон ӕлхӕнын, буронмӕ ныууайын. Афтӕ. Ам ницы, хохы ницы, демӕ куы ницы ӕрбаласай, уӕд дзы ницы вӕййы. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнбонты сӕм электрон тых нӕ уыд. Ахӕм хъуыддаг Челдыты Батрадзӕн йӕ зӕрдӕмӕ нал цыд. Айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта, ӕгуыстӕй бадын ахуыр чи нӕу, уыцы лӕг. Бавдӕлд ӕмӕ йӕхи къухӕй йӕхицӕн уыцы хӕрзӕх самал кодта. Айтау цу. Куыройы хуызӕн генератор доныл зилгӕ сарӕзтам, мӕ нын ток фӕдӕтты. Тракторы генератор ын сӕвӕрдтон. Мӕ 12 вольт фӕкӕны. Мӕ йын мӕ зӕрдӕ афтӕ йед цыдӕр йедтӕ ис ахӕм. Ток повышать чи кӕны, ахӕм трансформатор 220. Мӕнӕ ам суадонӕй цӕуай. Квартал ӕндӕр дон, уайта ӕндӕр дон. Нӕу, мӕнӕ ма иннӕмӕй бафтауын. Советон Цӕдисы рӕстӕг хъӕу Мӕлдзгуыты губаккау ӕмызмӕлд кодта. Адӕм ницы цух уыдысты. Къамсхойы рӕзгӕ фӕлтӕр скъоламӕ уадысты Лисри кӕнӕ Калачы хъӕумӕ. Хӕстӕг сӕм сты. Куыста дзы колхоз дӕр. Рӕстӕг цыд, дуг ивта. Адӕм дӕр хохӕй быдырмӕ сӕ ных сарӕзтой. Стӕй уӕд уыцы колхозы 57 азы бирӕгъзӕнгмӕ передач скодтой. Мам куыст нал уыди, короче, ӕмӕ сӕ адӕм сабыргай-сабыргай скъолатӕ дӕр фӕлыгъдысты адӕм, короче говоря. Мӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ адӕм алыгъдысты ардыгӕй быдырмӕ. Мамысоны уд бауадздзысты, зӕгъгӕ, хабар куы фехъуыстой, уӕд сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Ног курорты сыхаг уӕвын сӕм кадджын кӕсы, цалдӕр километры йеддӕмӕ нӕй се хсӕн. Ӕххӕстӕй нӕма уӕндынц, хъусынц уыцы ныхӕстыл. Аразын, дам ӕй рагӕй хъавынц, фӕлӕ хъуыддагӕй куы ницы уыдтой, уӕд адӕмӕн дӕр сӕ ныфс асаст. Ныр сӕ зӕрдӕ дарынц Битарты Вячеславыл, Мамысон куы скуса, уӕд сӕ фадӕттӕ хъуамӕ фӕрогдӕр уой. Ай у тынг хорз программӕ адӕмӕн, цӕрджытӕн дӕр, адӕмӕн дӕр куыст уыдзӕни. Мӕ цӕрджытӕн та цӕмӕй хорз уыдзӕни? Цӕмӕй, ау, цивилизаци хорз нӕу. Нырмӕ дзы ницы уыди, йӕ дзы кӕд исты фӕзына, уӕд уый хорз нӕу. Цӕрджытӕн дӕр нӕ кусдзысты, ам исты куыстытӕ сын уыдзӕни. Хъӕуы цӕрджытӕ бонты нымайынц, проектыл кусын кӕд райдайдзысты, уымӕ. Кӕмӕй ӕххӕст кӕндзысты, уыцы ранмӕ ввахс ма Къамсхойы уӕлдай ис ӕртӕ хъӕуы – Згил, Къалак ӕмӕ Лисри. Адӕмы та ногӕй бауырныдта, ардӕм ӕрмӕстдӕр хӕхты рӕсугъддзинады тыххӕй чи цӕуы, уыдон дзы цӕрыны фадӕттӕ дӕр кӕй фендзысты. Ахӕм ран та бындуронӕй цӕрӕн дӕр ис. Плиты Хетӕг, Челчиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.